Time. Sekian dari ambo, Acin Sikumbang. Apo namo judul lagu e tu, Bang? Lagu e judul e Ramilah Rami Rang Pasa Talu. Apo bunyi situ, Bang? Anu, kalau pakai lirik. Ramilah rami rang Pasa Talu, rami dek anak si urang kajai, dimalah hati indak ka rusuah, sadang bakasiah badan bacara. Onde mande. Sadiah lagu e, Bang. Balun ndak ka rusuah ati lo, Firdaus, sadang bakasiah badan bacarai. Iyo. Bayangkanlah tu ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, nah, mandalam yo, Bang, eh. Mana? Iyo. Iyo, mana jauah anunyo, pangana dinyo. Sampaikan ka sawah, ka ladang, babawo alat musik, eh. Ado itulah mandalamnyo. Di Malaysia, di Pekanbaru, babawo taruih. Iyo. Iyo. Malaysia, Pekanbaru. Iyo. Yo bana banyak parasian ka iduik ko, Daus. Iyo. Di Malaysia 13 taun ambo dak pulang-pulang. Di Malaysia? Iyo. Itulah lah tamakan teh tarik, lah tamakan roti canai tu, ndak takana pulang lai. Oh, teh canai lah sagarobak batulak masuak ka dalam paruik. Teh tarik lah agak sodorong. Teh tarik, yo. Tu kini takana Malaysia nyo ndak? Alah, baliak ka indak lo Malaysia ko, kampuang awak nan kaduo ko, Daus. Iyo. Salain pado Sumatera Barat. Berarti sajak di Mahathir, Datuk Seri Mahathir yo, Bang, sinan yo? Oh, Datuk, sabab zaman Datuk Seri Mahathir. Iyo, Mahathir, iyo. Datuk batuka jo Pak Lah, Najib. Batuka Pak Lah, Pak Najib. Kini Pak Rahim, Pak Anwar. Sajak Pak Anwar, Datuk Anwar Ibrahim ko jadi Perdana Menteri, ambo acok yo baulang-ulang ka situ. Oh, lai baulang yo. Iyo, iyo, iyo. Lai takana yo. Yo, di ambo samo sadonyo, Daus, ko Datuk Tun Mahathir, ko Datuk Pak Lah, ko Datuk Najib, ko zaman Datuk Anwar Ibrahim ko. Yo, samo, samo, samo aja. Yo, ndak ado beda, ndak ado nak tirian, Pak. Ndak ado, samo, samo. Iyo. Cuma awak ado nak tirian, eh. Nyo ndak tahu ambo doh, sabab urang nan lamo sinan tu nyo. Iyo. Bantuak Firdaus nan lamo sinan kan, sajak dari, alah, agak 30 tahun dah sinan nak. Alah, labiah, 35. Firdaus lah lamo pado ambo. Awak kenal bana jo nyo tu, Bang. Jo Mahathir tu awak kenal, tapi nyo ndak kenal jo awak doh. Oh, nyo ndak kenal jo awak. Samo ambo tu, ambo kenal bana nyo tu, ka ampek-ampek tu ambo kenal bana jo nyo tu. Tapi nyo ndak kenal jo ambo doh. Ah, iyo tu, Bang, lai. Iyolah, kito jalani yo, Bang, yo. Jalani di ko. Jangan. Kan ambo samo-samo makan inyo tu. Yo, samo makan. Iyo. Tapi inyo rumah awak, rumah awak. Makan rumahnyo, ambo makan rumah ambo. Iyo. Apo pasan, anu, Bang, dakek penonton awak? Pasan-pasan wak ka penonton wak, terutamo sanak-sanak wak yang ado di Malaysia, sabab ambo kini ko lah di kampuang, di Pekanbaru. Iyo, Riau. Riau. Iyo. Jadi tu sanak-sanak nan di kampuang, sakali satahun ko dapek, caliak jolah kami di kampuang ko. Kami taragak jo sanak-sanak nan ado di Malaysia, apolai nan samo-samo bagaua salamo ko, mudah-mudahan ko lai baliak kampuang, ko lai ka basuo jo wak. Iyo, iyo tu, iyo, iyo. Ko baliak kampuang, baolah, anu, anggur. Baolah oleh-oleh. Iyo, anggur, apel. Apel. Iyo, iyo. Jadi, tarimo kasih banyak dari Acin Sikumbang, nan lah mambantu ma-subscribe channel Firdaus. Iyo, iyolah. Kok channel-channel Firdaus yang lain, ambo minta tarimo kasih banyak, termasuk Firdaus sebagai kuah, sebagai subscribernyo. Iyo, tarimo kasih, samo-samo. Lah, Bang, tarimo kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Iyo. Kadai ko ibaratnyo diakon jo, dibuek rumah gadang nah. Iyo. Sampai oto tu yo panjangnyo. Oh, banyak. Sampai oto tu panjang ah. Iyo. Iko lai kalau nio ko nambah 600, wak jua murah nyo. Bia awak lapeh dari utang lo, sakik kapalo awak. Terus padannyo jo rumah tu lo yo? Iyo. Rumah tu lo sepadannyo. Gadang yo, gadang. Iyo. Jaleh lah rumah mah. Iyo, iyo. Rumahnyo model iko lah. Iyo. Itu limo ko satu. Iyo, kue ado acara. Rumah kadang-kadang dalamnyo, yo kan? Iyo. Lah bakeramik. Halaman luas. Urang tu kalau ado acara tu, ndak bisa urang lewat lai. Iyo. Tu dakek bana ka jalan tu, Pak? Iyo. Oto yang oto merah tu kan? Iyo. Ha. Ko jauah ka balakang lah. Ko jauah lah. Kok ni manambah lah kan? Iyo. Sureknyo SKGR. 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 Bank apo? BRI. BRI. Ha, dapek 200 di bank awak minjam. Bank tu memang banyak diagiahnyo, apolai rumah model ko kan. Ih, nyo nengok asetnyo kadang. Iyo, aset gadang. Ha. 200. Itu, kalau nyo iko dibangun ko garasi oto situ bisa jo, yo kan? Iyo, iyo. Yo, nanti awak baiyo jo kawan-kawan. Iyo. Dek raso awak jual murah ajo, patang awak taruah, patang 800. Lamo bana maha, mungkin lamo jauah tu awak turun kan. Karena saparuah pun bisa dijual. Saparuah pun bisa dijual. Ah, iyo, bisa jo. Kan? Ah, kan? Kok nio yang iko panjang tu, yo bisa. Kan? Iyo, bialah kami kadai situ kan. Ah, iyo. Yang lo kan, wala kampuang awak di siko kan. Ndak jo doh, kalau ado urang ambiak banyak, bialah. Ah, siko jo lah, yo kan? Iyo. Ambiak panjang ko nak, luruih rancak jo.